Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. MDC Shimet jangka Nongthymmai constituency uba latip langkar kongor ula ong ba umla setiaban priang bat ban Mynjur ya ke Jingdawa jong chairman Barim ke sengking atiar bala pendem white ka Acik National Volunteer Council breakaway u Bernard N Marak ban penne ya ka kentien unrepresented tribe na ka benta ban playlat ya ki jai bin reu garo bakin yo long MDC shusi hapo ka yang dorbar jongka Khasi Hills Autonomous District Council u Bernard N Marak dang hagini gisngi lengbau kurwa bala pha shakilat pathai kubor ulapan pau ya ke jing persya ka bajur ya ka rai ban pha penduk no ya ka kentien unrepresented tribe na ka jing terwa pen kala thamai ya ka 6 schedule bat ong bakani kan penduk lat ya ki jai bin reu garo bakin long ki MDC ba syuse ha KHADC bat JHADC hak jing keram bagi nong thok kubor hak sitarik urisau arhajar khat khandai uba latip langkar kongor ula ong bagi jing bem pediang jong u halor ke Jingdawa jong Bernard bagi jaj ben reu garo ru ki dei ban yok benta hak KHADC kalong nomor ba kila don ya ke jong ka Autonomous District Council agreement habri bat ka NBC bat ka Home Ministry to power ban kan di ka peace agreement ke sign ban increase of seat nam da ka council pro amendment 60 ban increase numbers of seat to katari ko te men ngasuka man clarify lo ka tu ka jingong ba ka Islam guys ko mi all ba mi statement bongi bini priang ki unrepresented tribe the respective mo tribal jingi ba na state but knowledge ni na kalyang jonga stand ba to kata ka jing ong joki ba bit ban wengi ti unrepresented tribe na ka amendment mo ba government kala shimi to committee te na kalyang jonga ngam supere ta nga so bit tang kawai ba to khasi long tang jongi hi khasi jentia guru long tang guru ken kata ka arrangement jong ki par amendment ta kari bentar ki marbling ong ma respectively tribals ki benang ni kat kum tu 1950 presidential order kar mi kat kum tu notification ba ai na ka sungkur order ba na ka Home Ministry Affairs Department ang thi ba nga try ban relook ping ga tu nga try ka song committee mo rei ban ong ban wara ek tu ga unrepresented tribe ka amendment jong ga bill pa de nga tigang ba ngam si hap ka ni ga waka ka sales ken marbulai unrepresented tribe number ni mo ye ni ru rei kalau mai tang mata jungi khasi dum ta khasi jentiar mata khasi garo mat long kata ram garo te kai mga perkhat mga kalau par kita ki sil tribe lesu ki ban relook be tai bani monwa amendment laralong ban wen khabai namar bli ki ki state kong ba imna long club adable kata amendment ka le bat Sikkim Nagaland Mizoram ka sa pending di kata tang de stick join marbli kawan ka di amendment karan kata ga unrepresented tribe kata kari ga arrangement bring kita arli ngatip hi khodo por ba kare ga jinga negotiate ka bring ga Home Ministry pat ka Anvc kata ka jingisha katu ga peace agreement ba yasen mo ki increase of seat ude bagi ngamoy kata dai barang represented tribe mona amendment paringi kam ha pa kata ngami ha to kita ki kwa kata kalong la jong le yang ni nam si ha no bolengi hingi long da kum ki mu ki ba ha pa hasil mo wat ni la ki ba wat kita ka principal ada ru leban bang man relook peng kata mo ti ba ha ka travel ni sul travelers dengan suka pen clarify kata dia merbana mon pediang ni wat ka village council ru ngai ka committee government classing gum to ba kam pediang na mangi dan ka kini ka hima traditional institution ni kum ka hima ka right ka snong peladan pa ni belum kam eban ong ya ka village council mo village council tak mali chatim le mo ka mali chatim le ta mo hangi hang ni ngami ha ban wara ni ikti municipal council but village council mang lada lupa ki institution jing na jong ki traditional institution lada na jong but kata om tribe kalau ba kata kadai kalau all ka jong ki lara government kan consider kita kamat consider satie yang ni te karna mla ban long ma kan tribe ni pula wat ni ki ba ha po ka tribe su labur pula te yenong kan consider
Tingam keruk ti ni nun dari malong lah kajong, garus malong kajong, kasih kajong, budgetia nun kajong. Ita hingga suka ban clarify dia. Di kalau kau tu sirman bayu cuman juga Anvc. Garus atau masuk kalau kajong, jentia lah kajong ngilan nun kajong. Tu mungkin ni mana dikit. Makilah nun pang ti. Lalu menit gagam kalau apa naik menit kata ka supposed pada increase lalu lagi menit di garus ang tiru. Tu menit ni ni. Kamalong kita. Jentiaro la pedang ngai lai pusan seat. Increase of number seat tinggi nong nongin pedang. Makilaran ka jong te. Tangim dan ban to okay fine. Larakim dan man ka council jong kita ngi laong lagi mungkin sada ban menit dikiru magi dah ha poke internet tribal jungi. Hakaste jungi. Kidam de internet tribal. Kata ngimla ba no. Apa kira ada nak kajong, ngira nak kajong, tak mungkin kan? Hatoi kira kita benar benar ini ente. Ada pun tak election berendap, kita presidential election berendap. Rugi podili demo kita. What kini kita tribal kita nak apa ka? Less jong tribal. Iki yang teh konstitusi kita ente. Kateng juga. Itu kamu mungkin dili di kita ya. Kamu padan berapa? Kamu tak padan, harus menang padan. Ini future kamu padan gitu. Lama lalu kita tribal kita bahap apa ka tribal sih? Kita nak kalis jong ka? Portal itu kiro. Tapi kamu nunggu lagi tahu kan? Kamu nunggu lah. Jadi saya kamu datang. Tapi sulung tangkan ni, bagi keren yang kedua village council lu ngatrai, badin kisi kasih lu lada hika, objektif sungki. Mereka garulan ketika objektif sungki. Imla alen ni kata. Marbala imla alen lomba ke village council dominated by some areas of Pojungi kelaman lake check map jongi garla kata temlalen tingam tepat beli kwa tingni on the trade on thiru kilabon kumgira bahagi kita ngam ikren kata tikalu out jongi ngam tu klare kata re hangi hingi num la panong bagi on the trade ngin pian kata but ka village council jongi giladon ka institution jongi ini ham paji ka jongi maka village council jongi ti dominated by garu santi te isi kam map tunki lalan for greater galan kita timlalan they stand for the village council nomor bah ti maka greater galan lalu mau dominated by garus community santo po kasi makidong kami te village council kana bagi long try tai so kita jaga tai dan lawan kata ji ekran dah mut ngintip kai banja tetapi my statement previous statement badap but we should clear the boundary first. We support your government, but we should be clear first for our boundary. Lalu ngim clear kata tinggal menunggu. Kata apa? Tinggi iwan ada kata ipat dah. Village council. The village council dominated by those people there. You know. Very clear kan ini. Ada apa yang UCM jika sumkol orang ada apa? Jika HMA ada apa? Komisi Department ada apa? Kopi ketua orang. Jika amendment juga Sikkim modification juga Sikkim ada apa? Ya ke negara ada apa? Mizoram, orang copy lah. Kemudian kita examine. Hari akhir session berada mana? Orang lambori ke motion mana tadi ada some copy yang tu. Ya ki sultan des ada apa? Ya ke sungkut ada mami mana ilu ada apa? Tiga tu kita komisi 1976 ada apa? Itu sekai perjuangan tu. Setelah kami tengah tamu kadang kau ikut solution orang itu baru belajar kita. Hak apa juga tu orang ini ikut solution. Ke house kelak komen kita bagi tahu semua komen. Dan remind me aman ni. Nongship sekini barang yo. Untuk update begini ini kita kisah barang update. Tinggal tip. Okay, kalau semua tu sini barang. Increase of seat, naik like ho, rai pada committee te berkai kila peni laga jongka views jongki mo, apa ni lagi, tiga mulai pui labiam, ini menit up, way nam takkan te kata te ni akan isu, larang ini, nak kita ni kalau kita lagi kesi sami krisis kita am te, nak lihat orang te kalau mungkin, apa majority kila update kata te, yang so mungkin. Finance Commission government to Brussels kadang state government government constituted Finance Commission. Kami nak central government. Tekanya to the state. Kadang suatu orang dah. Dihoi kelaparan dari funding tempat kertu ke Brussels
Kamuan ni ban constitute pat ya ka finance commission gari state government. Kamu dapat song kami kijing bobon ketemu ke profesor ko nang tina po ministry kami kijing bobon. Kenali.